Wangalizi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Balanda rahantsi ukaya ze fumbili ngaridjo uka sinanyi harimwa baadhwi za tarehi zahe ntsi yahatru, sha ngadjo uka fumbili ya djana pvaka hayasa zindji, karidja shinda ramnikani ze tarehi. Na usiku wa leo unu ngarimnikaoni ze tarehi za ho mdji wa Ntsaweni, Bahani, Kurani ya Sima na Moroni. Emidji inu idjadje, ha ukaya sontsi piya ridjuwa riparisa zisimu zahe baadhwi ya midji yahatru, sha karitsudjuwe namna ikao nde midji ila hadja. Pvenge, ulono uka ngaridjo mnikani ze isimu yahe zindru namna zahadja, nana ze isimu zahe midji namna ikao ndo zahadja. Ngaridjo handisa upande wa Ntsaweni. Ntsaweni udjadje, ngaridjuwao ya ukaya wakati wa Ntswamwindza yalawa harimwa yentsi ya Arabie Saoudite yahadja, ngazambishanao ya ukaya hadungana na mwana mdzima mongoni mwa wana wa Uthman. Na ngadjo uka weka djirongoa shikomori, baada hadja hunu masiwani, wadja harimwa mdji wa Ntsaweni. Sha hadja ngutso rumbuze matso yangalia, yeye haonesa uka hayi, hadha Sawaini, ani hunu sawa na hula, baanda yapvo wandru wadjusiza ukaya hunu Sawaini, hunu Sawaini, Sawaini, Sawaini. Wandru wamba ngamwendo Sawaini, ngamwendo Sawaini, sha ngamdjuwao. Wandru wende hata wabadili isimu, wadja wamba Ntsaweni. She aswili Sawaini. Ngaridjo harimwa mdji wa Bahani. Mdji wa Bahani, ye mdru ikao nde ya utsenga, yoparwa Mnaibingu. Mnaibingu woyi, hapvuha harimwa kabila ya Tsinkudi ya Shili, hapvuha harimwa kabila ya Hambu, Ntsudjini na Ikoni. Iyo nde maana ya ukaya Bahani na Ikoni wotsorongoa sawa. Eka tsi nde Ikoni tsi sha ngwarongoao, mi tsohisa mapvala ngami Bahani. Yapvo kudjenda likoli. Yapvo mroha likoli. Ani yapvo tsohisa mapvala ngami Bahani. Nde maana uka elugha Ikoni na Bahani, elugha yo ndzima. Ndapvo ka inu kabila ndzima. Baanda yapvo yatsenga harimwa mdji wa Bahani, hadja hawaha Mnabaho hadwenshi. Baanda Mnabaho ola ze ahali zahe kangwadja wamwone wamba ngarendao ho Bahoni raone Mnaibingu. Bahoni. Baanda yapvo wandru wamba Bahoni, Bahoni, Bahoni. Idja o wakati wandru wandisa hwendjeza, wakahudja wabadili Bahoni wambe Bahani. Ndo pvahanu isimu ya Bahani wadjau yakahudja. Upande wa mdji wa Kurani, hunu Mbadjini, ngadjo uka ye aswili ze kabila zinu, zinu kabila za Kitsandraya. Zinu kabila za Kitsandraya wakati ikao wakao yenshi harimwa mdji wambwao Sima Itsandraya. Baanda yapvo harimwa mdji wa Sima Itsandraya ngaridjo ukaya opvahanu wakao yenshi, wakao yenshi karibu no mlima ula ulio na ye antenne ya, samahani, ya Comores Telecom. Baanda yapvo idja namna uka wakahenda na utsengelea hata wawaswili pvahala ikao ndo walio apvaha Sima Itsandraya. Baanda yapvo ngapvo kabila ikao iroha yendelea ha Mbadjini. Wende wafanya kabila yambwao Wakurani. Sha ngwadjo uka e kabila ila, ila kabila yapvuha harimwa mdji wa Sima Itsandraya. Wakahamba Kurani ya Sima Itsandraya. Wende pvanu ikao ye isimu ya Kurani ya Sima yakahudja. Pvale Kurani ya Sima ila Kurani ya Sima Itsandraya. Moroni. Moroni aswili wo mdji ukuparwa Mroni. Ngarisihao Mroni. Ngaridjuwao ya ukaya ye aswili ya hizi kabila za Komori, ngaridjo uka wanu Warabu wakaudja Komori, no mdji wo hao Komori, wadjili harimwa emidji ilo pvo Bahari Dju. Tsamdu, Domoni, Mitsamihuli, Fomboni, Moroni, ani wakaudjili harimwa emidji ilo pvo Bahari Dju. Hau yaka wadungu madjahazi. Ngaridjuwa ukaya shesiwa sha Ngazidja, shinu nde shesiwa sha mwiso harimwa e Komori. Baanda yapvo wakaulawa Mtsamudu, we waswili Moroni, we waswili Mitsamihuli, yo nde maana uka ye midji ya Mtsamudu, Domoni, Fomboni, Mitsamihuli, Moroni, e aswili wo wendji ukulawa uparisa alama za wandru wankudu, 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 mndru hisi kama wala Warabu. Zila nde ze kabila ye namna ikao ndo zakahudja hunu. Baanda yapvo rakamba Mroni, yapvo ngodjo kaya e Shindzuwani, kwanodjo wambe Mro. Sha uhamba Moro. Moro badala ya mro. Inde mana uka wakodja wamba ukaya Moroni. Kwadja kodja wamba Mroni, sha wakamba Moroni. Ole pvanu isimu yakauhulia ikaye Moroni, sha she isimu shikaya Mroni. Yapvo, wangalizi watukufu, tsikandza nimnikeni mbali ze tarehi, ukana mba ngaridjo nikana ze tarehi zahe zisimu, zahe midji, hau yahe zana kosudjo rumia hunu, ze fumbili. Na utsaha mrisaidiye wadjao, harimwa emidji yahatru, mrinike ze tarehi, ili ridje ritalaze zo mbapvi, harimwa ye chaîne yahatru inu. Na ridjo mtsahani, mpartage ha wendji ye video yahatru inu, ili ye mkomori yashinde yaparise makalima hama nda yanu. Hauka, leo eka parisa makalima ya ntseho, sha maudu ngudjo parisa makalima yendza mradi hama nda yanu.